UN or boiçókottí Raciyaré tulí diya no foré, tottoraiyóre uçí giyói de. Kiyá hokkán moricca moricca hotá fúinne UN or sekretari ed asé. Ki hoiyé de? Hóde Raciyaye Yukreinore maronor zoriya duniyait mazé moóngai bari giyói, añárattú moónga loiyóre lorai gora forer. Hone maronor zoriya? Raciya Yukreinore maronor zoriya duniyait moóngai bari giyói, añárattú Yukreinore lorai ibár mazé añárattú moóngar samna gora forer. Yá uggúa lorai bazi boiriyé, moóngar lorai. Tóile Yukrein olaré Amerika ye ful modot, Britice ful modot, Kanada ye ful modot der. Aró doñr doñr dec ókkole furafuri modot der de. Kiyólla? Maribólla Raciyaré. Bicí dur, uraiyóre duré loi zai fare de cis uddá der de. Híyanor mazé Raciyar sorkare juab dilo de, hóde, añárattú tóile aró daf goríyore mehénnot gorí, Yukreine zen añárar dúañ uddá loon no fa de, hé durot duré loi zago foribó deri tarare kédaiyore. Añára yó doñr doñr mariyore tarare, tará zen uraiyore maille yó añárar ekule no fore fán, tarár decót fore fán ódode, tarare dase kédaiyore aró duré loi zago foribó de. Yián óilde Yukrein edde Raciyar duniyanor mosla. Aiyór nizor uore.